Сәлем, достар! Менің атым Диана, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді, әрі тез дайындалатын салат түрін жасайтын боламыз. Бізге ең алдымен шұжық қажет болады. Шұжықты салым қойытып, турап шығамыз. Біздің салатымызға қайнатылған жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқаны да салым қойытып, турап шығамыз. Ендігі кезекте қиярымызды турайтын боламыз. Қиярды екі бөлікке бөліп, майдалап салым қойытып, турап шығамыз. Қызанағымызды салым қойытып, турап шығамыз. Барлығын турап болғаннан кейін, оны арнайы үлкен ыдысқа саламыз. Оның үстіне кукурузаны қосамыз, бір банкасын, и екі қасық майонез қосамыз. Қосып, барлығын жақсылап араластырып шығамыз. Салатымыз дайын болды, оны арнайы әдемі тарелкаға салып, үстіне теркадан сыр өткізіп, дастарханға қойып жесек болады. Ас болсын!